Jotono lamsogo, Kaksumani Khorang Knai Tonai, Te Night Tonai Kapaneta Hotebu Hoksong. Hake, Pidi Tinichung, Haina Hai, Ilembagni Cognoti Chung, Knalayana, Tinichung Knanai 144,000 Borokni Kok. Bible ni Ponuk Jakmani, Ebake Revelation chapter 7 type 14 Chung, Nukmani. 144,000 ebake khorok sara brichi bri sai khorok sara brichi bri sai o lombor jung jon phunuk jakmani bijap 7 tei 14 jung mano omo kaisa srengjaknai tei buji nani kujokni lombor hni no mano tamne hinba omo biblical theology o gori oro maya khaponi takokte bukuk song hake jung o lombor ni phurungmu tei bible ni laibuma Cherry Nailena. Abani Bagay Nung Pulianissimi, Paitek Jora Kahamki, Knadi, Hakinung, Bujui Manai, Olomborni Kokno. Hake Revelation chapter 6 bar 14 17 Nike Nogo, Jichu Tevisha, Paipuruo, Belake Wanama Singsa, Take Kirima Singsa and Night, Bangla Kotor Painai, Borok Hamirok Shakawo, Subrayuni, Yagol Sujaknai. Hake subrayongni ayagol sumani salo sabo bini baskango basawi mannai oboni sumungni uttor oboni phirok mungono jong o 144,000 borokni kokno sana kalayo hake a kokno khorok sara brichi bri sai ebake 144 people ni kok jong masao Hake tabuk chung Revelation chapter 7 verse 1 nisimi eto naike 144,000 borok ungkha Jishu tewisha haina sekang tali khawo kai torni sil eba khemari bujak nai rokni lombor hanibo chung or jagao nugo Hake borok se subrai yungni yagol sumani asalo kai toni baskango kahamke basoi mannai They Revelation chapter 14 verse 4 Nike. They was Hawi Mano 144,000 Borok Unka Jishu Tevisha Paipruo. Good Hini Matangiti Sajaknai Rockni Lombor Ungnai They Kaitor by Mol Brum Brum Tongnai Boro Rockni Lombor They Abrok Unka Israel ni Joto Bosungni Borok Ungnai Hini Boshaw. Israel ni bebagui 12 bosong te bebak bosong ni no 12,000 borok khlayi bebagui 144,000 borok muthangai ti sajaknai henai saw hake khapone takhte bukhukjong bible ni o bijap ni kokno poriui te nugui hayung ni kabangma borok confuse ebake khawo bukhawa abul tabul langjaku Borok wansugo te borok bujiwo hai hilai Israel borok simenno kaidor bai matang jaknai te abonok abobo 144,000 simisi ngai henai wansugo te baksa borok kheba hai henai bo wansugo Kristo dormo abo Israel ni bagai simeno henai Awni bagai no ang iya phangni okogon ang narokno saka omo ongkha biblical theology gri olombor ni kok Tei ang saka obongka kaisa buji jaknai kaisa gujokni lombor hake phaidi tabuk chung baskango thangi taisa obono cheri nelena oboni bage paithak jora kamki khnagoi tong Revelation chapter 14 verse 4 naike aro bochung sawi mano khorok sara brichi bri sai borok ungkha gothar khe tongnai rok jefru Jisu Kristo teisa Paipuruo malanyani bagi tiar ngi mannai bororo Revelation chapter 14 verse 3 naike khorok sara brichi bri sai ebake 144,000 bororo ongkha kublaisa subrayung ni achuk thayung ni baskango katal resapmung resapnai achuk thayung abo chukna hawo niko osungsar niko gya Jishu teisa Paipuruo Borok chukna hawo telang jaknai. Pia oro teibo sawo 144,000 borok simisi chukna hawo Jishu bai
tlangjak nai henai hake tabuk chung tei krungsa Bible ni balayo chung naikhe abo haibo chung nugo Revelation chapter 7 verse 9 ismi 12 chung naikha dingkai achuk thengni bwskango rachapnai rok borok kwbangma asuk borok rokno lekha baisi maya aro joto hani joto bosongni tei joto dofani joto kokni borok rok tongo hani aboni bagina takokte bukuk song orono chung wansuknani tei buijnani kok tongo tamni hinba 144,000 borok simisi chukna hawo tlangjaknai tei abobo Israel borok simisi honkhe tabuk tamni bagui achuk thengni bwskango lekha bai manya borok hanjak tei abobo joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kokni borok hanjakba aboni bagina ang kok yaphangono saka 144,000 borokni lombor wngkha abo kaisa bujinani gujokni lombor se hanai hake phaidi tabuk chung teisa bwskango thangui obono clear khe chung bujilayana 144,000 borokni lombor sajakmani kokhe Israel dofani lombor tamni hinba 6 Israel dofani lombor se apo Israel beba gui 12 bosong tongo hake bebak bosong ni 12,000 khlai 12 into 12,000 into khlai kadingke bebage is equal to 144,000 ungu phia tabu chung a chinoi ebake 12 bosong ni Israel ni koktei chung abono olomborno naina nanglia tabukhe je kaitorni pholabai tidul jaknai borok eba khe kaitorno poito khlai bo naimati tongnai borok bebak no Israel bosong henai chechen sinani nango aboni bagino tabuk Bible pori huinai chung okokno sawi manani bagi poridi Deuteronomy chapter 28 verse 15 ismi 68 jora Jeremiah chapter 18 verse 7 ismi 10 jora They Matthew chapter 21 verse 33 nismi 43 jora pordi. They pordi Matthew chapter 23 verse 38. They Rome chapter 11 verse 17 nismi 22 jora. Takute bukuk song. Tabuk kaham ke sawi manai nang soy Israel dofano simisi kaitor mathangnani hanmani kok abo korikha. Bible semai ketalni phurungmungo 144,000 borokni kok ongkha kaitorni phola ni Israel ni kok se ongkha kaitorni phola ni muchungtui tongnai borok bono Israel dopa kaitorni phola bai tei dul chaknai borok bono Israel Bible naidi okokno nangtei bukangke srai ke sai manani bagi Rome chapter 2 verse 28-29 tei chapter 9 verse 6 ni 8 Galatians chapter 3 verse 26-29 takukte bukuk song tabuk sung 1000 ebake sai lombor ni kok hanichung oro khnamani tai nukmani ka belai kabang ebake lekhabai manja agujok ni kok se aboni meaning tei chinui ebake 12 hanmani kok ke bebak borok bebak hani bebak dofani bebak kokni borok hanui phunukmani kaisa marise tamni hingka Israel ni bisingo bebagui 12 bosong tongo 12 nge bebak no khobjak baikya hani himani o sungchero joto ha joto hani joto dofani joto borok te joto kokni borok no khobnani bagui no joto ni kokno bujirani bagui se 12 jago aboni bagui mathangjaknani bagui 144,000 abo kaisa khajak eba limited number ungya je kaitorno poito khlainai borok bebak no mathangjaknai okokno se samani lombor ungu khakhlayo takute buksung rok bujui mankana teibo obo hairok bujnani bagui ilembakni kok teibo norok sinani bagui Jepurpono norok khakjakmani khorang
channel khanawi tongdi tei nai tongdi tei katal views singke subscribe khlaina di katal video upload ungdi ke drop topen sai sekarang khlai manai tei comment khlai sidi bahai ma tongjakka tei drop ni comment na nai no jeng teibo video snamnani jeng khatong nai hambai kaitor nangbai tongthon amen.